Didaki dulu ka Singgalang Malayari. Insan jauah. Anak rang jauah, Tambangan Malayari. Ampun baribu kali ampun, alai ampun sabaleh jo kapalo, maampunkan kini mamak, alai lah sembayai di mayo kini, alai lah tuan ai. Ai disusun jari disusun, berilah jo maaf kami pinto, alai ukua jo jangko ko talampau, alai o tuan den di mayo kini, alai lah sembayai. Kami pasanyo Payokumbuah, mari nan sadang pukua 8, alai ari nan Kok tak di bukik nan maambek oleh mak, mungkin ka tampak pamandangan, mungkin ka tampak dek pamandangan. Namuah bana luko den ubek oleh mak, ratak jo apo den ilangan, duriah jo alah den ilangan. Nan lah tibo lah datang samalam kini nan kanduang, tolong bagikan samalam ko, tolong bagikan dek samalam ko. Olah lamo tak basuo nan kanduang, taraso mak kandakkan lagu dek nan kanduang samalam ko. Oi, bagurau mintak lagu, Pak Jasmi Cania kan lah tibo. Dima duduaknyo dek Pak Palu dek mak, nan amak Sati baa kabanyo lalai, eh, mak Sati baa kabanyo. Yan Junid bakandak ka Sinar Riau, dek nan kanduang tolong dangakan, nan lah patuik ati den risau, baa nangko bana panangguangan, baa nangko bana lah panangguangan. Rami pasanyo urang Rambatan, rami dek anak mudo-mudo, dahulu asa urang tanyokan, kini nan kayo nan ka paguno, yolah, nan kayo nan ka paguno. Tampak cando Danau Singkarak, diliek dari Simpang Balai, manangih kasau nan jo atong, kasiah ka diungkai, mandanga kasiah ka diungkai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak pancinto Talang Sarueh, khususnyo pancinto saluang dendang Cipago Talang, dunsanak. Salamaik malam, samalam kini. Sambasuo kito baliak 2 jam ka muko, tantu ka mangawani dunsanak bagurau saluang jo dendang. Ambo Yal Malai, ado Aai Cimpago, ado tukang saluang mudo Alga Utama, jo dunsanak-dunsanak nan lah hadir samalam kini. Bantu share-share ka grup-grup Facebook nan ado. Salamaik malam, Nyi Ombak nan barado di Kamang, Uni Irma Yunita, salamaik malam, Nyi Irma. Uda Edi Zulfi Mardi, salamaik malam, Mak Darwin Sikumbang. Salamaik malam, Nyi Ombak, salamaik mangudara, Cikgu Malai mintak lagu Koto Gadang Karimbo, ciek, Cikgu. Thank you. Thank you. Bang Ayistan Sati, salamaik malam, Mak Kabeh, Mak Darwin Sikumbang, Citra Baharuli, salamaik malam. Dunsanak bantu like, share, komen-komen, jan lupo sabanyak-banyak, bintang kito tetap co nan biaso. Mak Kabeh Sungai Lasi hadir, Buya, dari Mak Kabeh Sungai Lasi yang sadang nonton bareng, Mak Faisal dan teman-teman di Sungai Lasi. Edi Zulfi Mardi, Indang Payokumbuah, ciek, Bu. Selamat malam, Bang Ayi. Yati Ilyas, selamat malam. Fitra Gumanti. Mak Darwin Sikumbang, Tikala hadir. Adek F Tibrani, selamat malam. Samsuardi Ucok Mancik, bantu share-share ciek Pak Ucok, nan barado di Aceh, segeh sehat taruih andaknyo, amin, amin, ya rabbal alamin. Pak Anwar Effendi nan barado di Sungai Lasi, Kak Sutan, selamat malam, Mak Kabeh, alah di-share ka grup-grup yang ado di Sungai Lasi. Uda Ardi Kucikak Minang, selamat malam, Citra Baharuli Jakarta hadir. Pak Kabeh manyo, damam juo kok kini. Salam kasadonyo paguro samalam ko, kecek Uda Zulfi Mardi, Mak Darwin Sikumbang. Nah. John Berebes, Siriah Langkok ciek. Bang Ayi Sutan Sati, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam-salam untuak mamak jo dunsanak sapaguruan kasadonyo, cikgu. Darmison Con, selamat malam. Atifah, selamat malam. Pak Jasmi Cania, manyo bintang cilik kito, cikgu? Ah, tu alah lari lo nyo nyiak ah. Yan Junid, Sinar Riau mintak ciek, Buya, Awal Effendi alah monitor Pak Kabeh, bara baru. Mak Darwin Sikumbang, bantu share-share. Oscal Rupada Oscal, selamat malam. Sari Murni barado di Lampung, selamat malam. Darmison Con, selamat malam. Hendra Kuto, saf barek nan sati, kecek Uni Sari Murni. Sagaleh Kopi request ciek, Bu, Indang Sirenti, salam sahobi, Sagaleh Kopi, selamat malam. Pak Madi Ustaz Mantari, assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, sanak pagurau kasadonyo. Mak Darwin Sikumbang, Nyombak, selamat bagurau Pak Kabeh, Edi Zulfir Mardi, Gumarang ciek, Buya. Alizar Kumango, selamat malam, Bang Alek, Yunizar, Peleng Caniago, selamat malam, Mak Darwin Sikumbang, lagu Ratok Pasaman ciek. Mak Darwin, Dada ciek Rimbun, Abdul Ghani, selamat malam yo, Bu, Dasri M, selamat malam, dunsanak kasadonyo. Pak Madi Ustaz Mantari, arau lamo ciek yo, malai. Irzma Tanjung, selamat malam, Kiswardi Jambak, agiah taruih saluang jak. Ah, ya. Awan tu share-share, share-share ka grup-grup Facebook nan ado, 74 baru di layar monitor kito. Silakan dunsanak bantu share-share, jan lupo tinggalkan like dan komennyo. Kama diputa lengkok baliang-baliang samalam ko. Diagiah dulu ka Indang Sirenti, permintaan Sagaleh Kopi. Salam kenal Sagaleh Kopi dari kami, ambo Yal Malai, Aai Cimpago, Alga Utama. Ya, jan lupo like, komen, ikuti channel kami, Saluang Dendang Cimpago Talang. Mangudara setiap Selasa, Kamis, dan malam Minggu. Dazam, selamat malam, Dazam. Oi, nan bakandak, Indang Sirenti lalai Sagaleh Kopi, nan bakandak samalam ko, Sagaleh Kopi, nan bakandak samalam ko. Asa basaba nan kanduang samalam kini lalai. Oi, insya Allah, dunsanak pambagian arato lalai, nilai insya Allah, pambagian lai ka arato. Duduaklah Uda Deda, oi, di nan arek lalai Indang Sirenti. Deda namonyo lagu lalai Indang Sirenti. Deda namonyo lagu. Oi, lah dikocong Deda di kabek arek lalai sayang ka kanduang. Deda oi dalam juo lalai sayang. di udaro samalam ko. Oi dera rantau, ati dipasanang dek mak, oi ka baniaik tajajak juo ranah bundo lalai. Pasang lah niaik tajajak juo ranah bundo. Jikok taserak deh darah, rancaklah pilih lalai, badan tabuang deh uda, oi dek nan punyo lalai, badan tabuang deh uda, oi dek nan punyo. Panyakik kini ndeh da, oi agak ganjia lalai, oi dapek ubek ndeh da, naiak bisonyo lalai, oi dapek ubek ndeh da, naiak bisonyo. Oi nan bagurau dek mak dari Salimpeh lalai, kito batamu nan kanduang tak dapek lamo lalai, kito batamu dah kanduang tak dapek lamo. Ulah dek dukun dek da, dek salah ubek lalai. Oi lah babaliak, babaliak panyakik lamo mak. Oi lah babaliak nan kanduang panyakik lamo. Uni Arneti, assalamualaikum, selamat malam, malam semuanya, sanak saudara, salam dari anak rantau di Johor Bahru, Malaysia, semalam. Midun Panendang, malam, Mama. Mama. Eni Wati Sila, selamat malam. Alang Babega, Cie Buya, Cie Mak Pulut. Ah, selamat malam, Uni, yok malam pulo baliak. Ah, tu. Alah guak lai, bantu share-share ka grup-grup Facebook nan ado. Alai, Baburu Babi untuak Pak Dasril M. Sudah itu Mak Pulut Alang Babega. Baburu Ciliang. Eh, bakandak ka buru babi, tanang-tananglah samalam ko. Eh, bakandak ka buru babi, batanang-tanang samalam ko. Lupalah peneh babi lah lari, samuik di karannyo nan manggilo. Lupalah peneh babi lah lari. Oi, bagurau-guraulah kito, oi, bagurau di malam kini. Oi, bagurau-guraulah kito, oi, bagurau di malam kini. Ai, bakandak samalam nangko, baburu babi bakandakan, barakalamo den bangako, rila kawan nan banantikan, barakalamo den bangako, rila kawan nan banantikan. Oi, bangujin dek juluaklah bintang, dek bangalek dek baitu juo. Oi, Pak John Henry, salamaik datang, tambahlah kopi dek nyiak ombak ko. Pak John Henry dek salamaik datang, tambahlah kopi dek samalam ko. Iha. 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 Badak Dawin. Penontonnya tak keluar. Ndak ada sinyal, Bu. Ya. Bintang 100. Lah, ada orang kirim bintang. Tidak masuk ke situ. Alah, mulai. Penonton tak keluar. Jaringan. Apo lai? Apo lai? Tak ada penonton lai. Tolong, Rebecca. Lai. Halo, cek, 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 sound. Dindang, dang, dang, dindang, dindang. Arianto Alesro, SH, terima kasih, 75 bintang. Oh, nan bakandak alang babega, oh, nan bakandak alang babega, kandak Mak Puluik samalam ko, samalam ko. diagiah dulu Indang Balimbiang. Bantu share-share dunsanak, baulah-ulah sinyal samalam ko. Nampak bintang awak tu, eh? Bintang awak 175, jauah panggang dari api. Tasabuik nagari Neda, oi di Balimbiang lalai, oi kampuang Windri nan kanduang, oi samalam ko, dek kampuang Siwin Balimbiang, dek samalam ko. Bia suaro-suaro, wai nanyo Baliang nan kanduang, asa lai sanang Siwin dek mandangayo. Ai, asa lai sanang nan kanduang, oi mandangayo. Tasabuik nagari Neda, urang Balimbiang lalai, dalam daerah Ndeh Uda, oi Batu Sangka, oi ari Sabtu dah kanduang, raminyo pakan. Santano putuih Ndeh Uda, oi di nan gantiang lalai, mungkin lai indak nan kanduang ka baa bana. Iko nan arek dek kanduang nan barangguikan. Oi, nan bagurau dek kanduang, kandak ka dapek lalai, Indang Balimbiang bakandak, oi, samalam ko, Indang Balimbiang nanyo mintak, dek samalam ko. Tagadai murah Siwin, oi ka salimpek lalai, musim pobilo nan kanduang, oi babaliak ayo, ai, singo barantai, ondeh makan lai tibo. Sawah kareh Ndeh Uda, jo pasir angai lalai, bukik masuak dah kanduang, tagak manjago. Di sinan dendai dah kanduang, oi digadangkan. Kabek areh beda, nan bek diungkai lalai, kanalah guru Ndeh Uda, janlah binaso. Jo aia mato Ndeh Uda, oi diurehkan. Lah panjang Indang Balimbiang ka mano lagu dikelokkan. Bialah suaro naknyo baliang asa lai sanang si Windri mandangakan. Windra, ya. Tukas namo Siwin. Uda Singo Barantai, samalam dah. Katiko Singo Barantai jago, Singo Lalok lai ndak takalok. Ndak urang. Tak urang 106. Di situ ndak urang. Halo, halo, cek, cek, sound. Bantu share-share ka grup-grup Facebook nan ado. Bintang awak baru 175. Eh, 375. Terima kasih Bang Uje Ramli. Kok lah bakandak lagu Bang Uje, mungkin nak tabaco di dalam motor, nak kalua nyo siko. Ulang sajo di bawah baliak. Bebeb aai. Bintang, baa bintang. Tak talok dek bebeb-bebeb kini ni. Eh, bakandaklah jo gumarang, bialah kami mandendangkannyo, duduaklah kanduang nan tanang. Nak hanyuik kami samalam ko, onde-onde iyo, nak basianyuik dek samalam ko. Op, santa. Pak Gumboro, samalam Pak Gumboro. Dulang-dulang sarumpun taleh, tumbuah sarumpun jo limau puruik, sadang babuah babungo pulo. Walaupun ditimpo ujan jo paneh, sungguahpun diampeh badai jo ribuik, nan alang-alang ka dianjuang juo. Semangat 45, Mak Gawai. Jan lupo Buya, inang Payokumbuah, malereang tabiang ciek Buya dari Pak Jasmi Cania, 50 bintang. Taruih. Iya. Taruih dianjuang layang-layang ko. Eh, bakandak ka lagu iko, bialah kami mandendangan, barakalamo macam iko. Oh, Mak Sati baru mandangakan, onde-onde iyo. Oi, Mak Sati den baru mandangakan. Pilin bapilin tali rantai, ka tali sampan di muaro, kirim bakirim kok tak sampai. Hati lah mabuak kaduonyo, onde-onde iyo. Hati lah mabuak oi kaduonyo. Oi, bakandak buliah bakandak, ado kain nan Payokumbuah, bacampua rindu jo tarangga. Alah nyato badan samo jauah, onde-onde iyo. Lah nyato badan dek samo jauah. Malam panjang balainyo Sabtu, raminyo pagi lanteh patang, rumah tampak jalan tak tantu, jauah ka mano ka dijalang, onde-onde iyo, jauah ka mano ka kami jalang. Pak Madi Stamantari, di awak ndak dapek bakirim bintang malai, nanti ringgit sajo dikirimkan. Mantap. Mintu Asni, selamat malam ye. Dari Bu Asni, mudah-mudahan rami andaknyo, amin yo. Weh, Windra, 75 bintang. Tarimo kasih, Windra. Alah mamintak lagu Singo Lalok Dewi Anggraini, selamat malam Uni, cubolah layokkan lagu Angin Malam ciek Uni. Salam santun dari awak Pekanbaru. Atuah. Tu nan gumarang. Diagiah ka Angin Malam permintaan Uni Dewi Anggraini nan barado di Pekanbaru. Angin Malam. Angin malam, sampaikan salam den bakenyo. Angin lalu, bisiakkan ati den nan rindu. Asa lai dapek pilin bapilin, den balah jantuang weh den pilinkan. Santano dapek kirim bakirim, sabalah jantuang weh den kirimkan. Angin malam, sampaikan salam den bakenyo. Angin lalu, bisiakkan ati den nan rindu. Indak kuaso den lai manahan, rindu lah lamo nan den tangguangkan. Siang jo malam mudah tabayang, carai baraso dak kamatian. Angin malam, sampaikan salam den bakenyo. Angin lalu, bisiakkan hati den nan rindu. Udah jauah den nan jauah, ka denai cari di ma tampeknyo. Uda rasa, denai pun rasa, di dalam mimpi kito basuo. Angin malam sampaikan salam dan bakinnyo, angin lalu bisiakan hati dengan rindu. Oi nan kok dapek pilin bapilin, sabalah batuang nan den pijakan. Oi nan kok dapek kirim bakirim, ka Bang Alex surang denai kirimkan. Angin malam sampaikan salam den bakinnyo, angin lalu bisiakan hati dengan rindu. Cincin banamo Lei Ganto Sori, sasuai sajo wai di kalingkiang. Ilang ka mano ka denai cari, lautan sajo wai bakuliliang. Angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu bisiakan hati dengan rindu. Sayang ko indak ado jadi lalu, kasiah ko indak ado jadi sampai. Tasai jantuang manangguang rindu, mangana kasiah nan tabangkalai. Angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu bisiakan hati dengan rindu. Iya. Diagiah malereang tabiang. Bang Ojek Ramli, panjadi panonton setia malam kini. Mak Sati Magawai, dunsanak kasadualahnyo. Angek dingin katidiang kuah. Malereang tabiang, malereang demak, malereang tabiang nan bakeh lalu. Malereang tabiang nan bakeh lalu. Den sangko langik nan lah telek. iko, nan batangga macam iko. Ya. Itu nyo Maleriang Tabiang, permintaan Pak Jasmi Chania nan barado di Rantau Mentawai. Oh, dunsanak, dicaliak samalam kini yo Uda Singo Lalok, rami sangaik penonton baru kito. Jadi, dunsanak jan lupo. Jadi, dunsanak yang merupakan pendatang baru itu silakan di-follow halaman kami. Carinyo di Facebook, namonyo Saluang Dendang Cimpago Talang. Aktifkan lonceng notifikasinyo supayo tahu kapan kami siaran langsung. Halo, assalamualaikum. Halo. Ya, waalaikumsalam. Oh, ambo di sini. Maaf yo, Da, awak sadang live, Da, cek. Sudah live beko yo, Da, yo. Ambo sadang baco komentar, sadang live bana yo. Jadi, dunsanak, pengikut kito 40.000 lebih kurang. Jadi, kepada dunsanak kami nan baru-baru itu, silakan di-follow atau diikuti halaman kami, aktifkan lonceng notifikasinyo, supayo tahu kami kapan kami melakukan siaran langsung. Jadi, Saluang Dendang Cimpago Talang akan mengudara tigo kali seminggu, hari Selasa, Kamis, dan malam Minggu. Insya Allah, malam Minggu bisuak kito mengudara dari Kota Padang tercinta. Berbagai macam kesenian tradisional mudah-mudahan bisa kito hadirkan untuk dunsanak SDCT kasadolahnyo. Buya Mas Ariyama, selamat malam. Selamat malam. Yo, Indang Payokumbuah untuk Uda Singo Lalok. Salam nakan Mak Sabar nan Sati, Cikgu Malai, sarato anggota SDCT, sarato penggemar Lapiak Gurau SDCT. Syukur, alhamdulillah, selamat bagurau dunsanak kami di perantau jo dunsanak ambo di kampuang. Zainal Arifin, mantap. Bang Uji Ramli, Wan Umar, moga SDCT sukses selalu, amin, amin, ya rabbal alamin. Mak Sabarek nan Sati, selamat malam. Uda Singo Lalok, mantap SDCT. Edi Zulfi Mardi, selamat malam. Bu Ema Sari Lema, Singo Barantai. Wo, Pak Madi Ustamantari, di awak ndak dapek bakirim bintang, malai nanti ringgit sajo dikirimkan. Ibu Asni, selamat malam, Bu Asni. Windra, 75 bintang. Mak Win Darwin, alah bamintak lagu Singo Lalok. Ah, tu ah. Lagu Dewi Anggraini lah dikelokkan, Edi Zulfi Mardi. Selamat malam, Pak Saf. Tukang irik Katiniak SD dan Jalan Sairiang, jo Mak Gawai, tukang jual layang-layang, Cimpago Talang. Ah, tu beliau. Pak Zulkarnaini alias Pak Palu, bakonco arek jo Mak Gawai. Bang Alek, jan malengah juo, suok kida sayang, alun ado Bang Alek duduak situ lai doh, Bang Alek masih di kamera. Haneh, neh, neh. Sinta Oki, selamat malam. Angin malam, sampaikan juo lah salam Bang Alek ka Bebek Baai. Sampaikan juo lah. Ah, sampaikan juo lah pado indak itu. Mak Darwin Sikumbang, Muardi Isa, selamat malam. Selamat bagabuang. Jantuang Aai nan sabalah nan bakirim tu, nan malakek ka jantuang Bang Alek. Haneh, neh, neh, neh. Selamat malam, Cimpago Talang, cubo layokan cancang kambiang ciek. Cancang kambiang, ya. Selamat malam, Aryo, Aryo RI. Uda Singo Lalok, mantap gurau semalam kini, nyombak taraso manih kopi ndak bagulo semalam ko. Op, elok-elok dah. Ah, tu lah agak bakelainan Uda nah. Uda Afrizal Jali, selamat malam. Uda Rizal Mersing. Mak Sabarek nan Sati, salam dunsanak Mak Sabarek nan Sati di Lapiak Gurau Klasik SDCT. Syukur alhamdulillah, kabar gembira. Untuak bagurau samalam suntuak, Mamak Da tukang anjuang, Pak Wirdi Gadang Gombak, Pak Uje Perantau Timur Leste, Perantau Banduang, tukang irik Katidiang Lapiak Gurau SDCT, oto kito lai ka mancari. Jadi, di siko Mak Saf Barek nan Sati, tukang irik Katidiang Lapiak Gurau SDCT samalam suntuak, basamo mangkok manjadi untuak manyambuik Putri NKRI. Konyo nomor Katidiang atas nama Yelmi Idrawati, 554201027921. Tabaliak, tabaliak Mak Sati, 7921539. 7912, 21. Terima kasih, Pak Jasmi Chania, 45 bintang. Ata. Pak Wirdi Gadang Gombak, oto mati pajak ciek narang, eh. Aris Kanaldi, selamat malam, salam dari Jakarta, Doris Nando, Pak Wirdi, Bu Emma Sari Lema. Semakin banyak pendatang baru, tando semakin banyak nan menggemari SDCT, Bu ya. Alhamdulillah, Uda Singo Lalok. Berkat share-share kito basamo, mako banyaklah pendatang baru kito semalam kini. Tetap, Finder John lagu ciek, Bu. Jarang basuo dek ambo nan gurau mode iko di SDCT ko, iyo ndak bisa ambo sabuik lai, kecuali SDCT mantap dan tagak tali selalu. SDCT is the best. Thank you, Uda Singo Lalok. Iya. Bu Emma Sari Lema, Leni Ramadhani, selamat malam. Leni Ramadhani, silakan saksikan live kito tigo kali saminggu, satiok hari Selasa, Kamis, dan malam Minggu. Mak Darwin Sikumbang, Uda Singo Lalok, Pak Wirdi. Atuah. Nan sabananyo tu, Bu Yel, yo, Uda Singo Lalok, berkat dukungan kito basamo. Yo, mantap, Bu Yel, tabayang kampuang urang rumah di tabiang yang data di Padang, deh. Di Padang lo urang rumah kini, baaka lai kah? Ah, baleh sanak. Batusangka, Pito Sati. Jadi, banyak pendatang baru kito malam kini. Salamaik bagabuang jo Saluang Dendang Cimpago Talang. Saksikan live kito satiok Salasa, Kamis, dan malam Minggu. Jan lupo satiok live kito berbagi rasaki, bakirim-kirim bintang. Bintang awak bara baru? 545. Kama lai? Kama lagu awak lai? Cancang Tambiang. Yap, Leni Rahmadani. Oi alah, iyo, ndeh mah bungo balua kambang sabatang di baliak, batang lagu di pipi, dibagi duo bao ka parik, ka bulakang uda jo denai, kok kurang sanang cari dek kanduang, tampek ati denai tasisia, lah biaso narumi uda, tingga surang tuan denai juo anyo lai. Atau maaf dunsanak, masa Barana Sati, BRI, Elmi Indrawati, ako nyo nomor tuanyo. 5542010279211539. Mantap, Mak Sati denai. Walah. Oh iyo. Pangaleh kini ka pai, pitih balanjo indak tingga baanyo kami. Batinggakan tolong dek Bang Alek, malam kini nan kanduang. Juluaklah bintang nak sanang kami, samalam ko Bang Alek juo janyo alai. Oi alai, oi alai, nak urang di Pasa Solok, nak ka balai di hari sanjo, dek tuan di malo mato namuah, jangan takana juo. Oi alai, oi alai, kok gadang si tereh nan ko raso ka tampa bilang-bilang, kok gadang nan ketek nan ko raso ka tampa rang nan hilang dek kanduang, rang nan hilang dek sayang, oi. Oi alai, oi alai, babelok jalan ka ngarai, sasimpang jalan ka baruang, dek tuan indak den sangko ka bajalan, tong alang mambao jauah. Oi alai, oi alai, pamelah ka Padang alai, hari nan sadang pukua 2, bialah badan indak den kalau si ginyangnyo Bang Alek, si ginyangnyo dek kanduang, oi. Oi alai, oi alai, Lubuak Abak jo Lubuak Abai, nan katigo jo Lubuak Gadang, dek tuan tiok urang ka tiok dusun, sarimbo rotan dak ka sadang. Oi alai, oi alai, luruih jalan ka Sicincin, taruih ka Suo ka Piaman, kanduang baralih ka nan lain, baralah cancang manyampaikan dek kanduang, manyampaikan Bang Alek, oi. Bang Alek baru ka pai ka langik nan katujuah lu, kok talonsong dari langik katujuah du tu dak babaliak lai doh. Iyo. Iyo, suko ati Bang Alek lah, pokoknyo bintang ko balabuak. Dak baliak Bang Alek kana lo di kami. Diagiah ka Ratok Pasaman. Ya. Talago Biru, Talago Biru, permintaan Karmila Zaki. Karmila Zaki. Ratok Pasaman. Janiah aianyo Batang Pasaman, tapi yang mandi urang mudo-mudo. Uda ko lapeh nan dari tangan, indak taganti ka salamonyo. Uda ko lapeh nan dari tangan, indak taganti ka salamonyo. Simpang lah ampek suko mananti, Padang Tujuah Damako Pinaga. Di sinan dulu uda bajanji, bajanji arek bakato bana. Di sinan dulu uda bajanji, bajanji arek bakato bana. Simpang lah tigo bakabun laweh, indak lah pueh mato mamandang. Ati nan arok lah arok cameh, cameh kok uda manyuntiang urang. Ati nan arok lah arok cameh, cameh kok uda manyuntiang urang. Manga manangih Pak Anwar Effendi, apo garangan samalam nangko? Payah kami oi dek mananti, kanduang di mano duduak malam ko? Lah pandai kami oi dek mananti, di mano duduak oi samalam ko? Simpang lah tigo bakabun laweh, indak lai pueh mato mamandang. Ati nan haro yo haro cameh, cameh kok uda manyuntiang urang. Ati nan haro yo haro cameh, cameh kok uda manyuntiang urang. Kelok baliku Batang Sinuruik, ikannyo tasabuik palarangan. Kok tadorong dagang juo lah suruik, antah kok uda maminang urang. Kok tadorong dagang juo lah suruik, antah kok uda maminang urang. Oi nan bagurau saluang jo dendang, dangalah dendang dah samalam ko. Lamo den manangguangan, sadang bagurau nemelah kito. Bara ka lamo kanduang manantikan, sadang live lansuang samalam nangko. Iyo, jadi dunsanak, jan ditelepon ambo dulu sanak ah, kalau lo awak deh. Iyo, siap live beko sanak. Dunsanak kasadoalahnyo, dunsanak ambo di Lapiak Gurau SCT, maaf mungkin dak tasapo jo salam sajo ambo anjuang. Penggemar Lapiak Gurau Klasik SCT, jo di parantoan kecek Mak Sabarek nan sati tu. Bunsu Palala, Bunsu Palala, salamaik bagabuang jo Saluang Dendang Cipago Talang. Saksikan live kito, jan lupo dunsanak nan lah tibo, nan lah hadir. Bantu follow halaman kami, share-share ka grup-grup nan ado. Ya. Uda Safri, selamat malam, penghibur rakyat dari Safri, anggota PKDP sektor Mandiangin, Bukittinggi. Lai buliah naiak lagu. Atau Bang baburu babi sudah tu dek, lah naiak tadi buru babi. Otomatik pajak parmintaan Kak Sutan. Ambo inyo galak, hati denai sanang. Ambo mati pajak kalakuan oto di kandang. Bia nanyo berang, ambo jujai juo. Takuik kanai tilang, tapaso manyuruak sajo. Kalau mati pajak baa oto batanggai, kama-kamailah awak nan patio hari. Denai ilang aka kama ka denai kadukan, kini den manyasa bia pajak den iduikkan. Ambo inyo galak, hati ambo sanang, lamo mati pajak kalakuan oto di kandang. Bia nanyo berang, ambo jujai juo, takuik kanai tilang, tapaso manyuruak sajo. Kalau mati pajak baa oto batanggai, kama-kamailah awak nan patio hari. Denai ilang aka kama ka denai kadukan, kini den manyasa bia pajak den iduikkan. Ambo inyo galak, hati ambo sanang, lamo mati pajak kalakuan oto di kandang. Bia nanyo berang, awak jujai juo, takuik kanai tilang, tapaso manyuruak sajo. Ah, kecek. Manangih Pak Wirdi. Batoh. Di manangih lo, ah. Pak Wirdi gadang ombak, usah dibuang air mato tun, bialah nak tabang nyo dibari ka pisau cukua, kan mantun caritonyo tu Mak Rimo Agam. Eh, alah leh. Nangih. Saidatul Sakira samalam Uni Malaysia di Riau samalam. Diagiah dulu ka Indang Payokumbuah. Permintaan Uda Singo Lalok. Sia ai bana naiak samalam ko, eh? Apo tu? Indang Payokumbuah malakik Bang Alek manjuluak bintang. Tu, joystick nah. Assalamualaikum, Bu Yel, minta lagu ciek, Bu, malai lagunyo Ratok Dawiah. Ratok Dawiah untuak Uda Basa Sakato. Iko lah Indang Payokumbuah karangan anak mudo, mudo karangan anak mudo, mudo. Di siko hati mangko rusuah, dalam tangan kawan mambawo, dalam tangan kawan mambawo. Bapak Di bawah lumbuang jalan manurun, oi nan ka kida ka Taratak Baru, oi nan ka kida ka Taratak Baru. Nan kiambang den sangko guru, lalului badan mangko tahu, lalului badan, oi mangko tahu. Baiko bana kasudahannyo, cinto manjadi rindu dandang, cinto manjadi rindu dandang. Uda bajoak jo darah mudo, denai nan tingga manangguang ragam, denai nan tingga manangguang ragam. Atuah indang Payokumbuah sampai bana ka gunjainyo. Diagiah dulu ka pisau cukua, nak taduah tangih Pak Wirdi Gadang Gombak. Konyo ha, tarimolah pisau cukua dari Salimpek. Ya. Oh, lain ndak mungkin Bang Alek maningga, tapi Bang Alek ka pai manjulua bintang tu ka pai lo aia, biko samo tasangkuik sajo ya. Pisau cukua. Iko lagu onde marimau agam, tapi mak dimintanyo, nan bakandak kan iyo urang Agam. Batanang-tanang Pak Wirdi mandanganyo. Lagu iko onde nan bakandak. Tajam pisau onde ndak sabara, tapi kironyo pisau malukoi. Pisau salah ganggu jaleh sajo, pisau ko nan salah ganggu taniayo. Pisau salah ganggu jaleh sajo, pisau ko nan salah Pak Wirdi manangguangkannyo. Oi, di lauik demak ombak badabua, dabuanyo sampai demak ka muaro. Mantang-mantang bagala pisau cukua, nan indak paralu onde dicukuanyo. Pisau salah dek jangguik jaleh sajo, pisau ko nan salah jangguik taniayo. Lah tuo pandangan kabua kurang jaleh tampak di pisau. Lah tuo pandangan kabua kurang jaleh tampak di mato, sabana kejam pisau cukua sampai ka jangguik. Oi, bapasan daguak ka pisau cukua, cukuik jangguik sajo nan ka dicukuai. Pisau cukua iyo sabana galiak, tajamnyo sabalah tapi malukoi. Di pasia denai nantikan, di sinan ombak badabuah. Bapasan nan basi pai pisau cukua. syukur diagiah dulu. Talago Biru Karmila Zaki. Sudah tu Ratok Dawiak. Iya, samana mantap Buya main giriang-giriangnyo. Iya, tu baru pemanasan dah. Talago Biru. Janiah aianyo Da, Talago Biru Da, tapian anak Da tando, oi mudo-mudo. Tapian anak Da kanduang, oi mudo-mudo. Talago Biru. Bia basaba Da, denai dahulu Da, ko iyo alah Da kanduang, oi banan punyo. Ko iyo alah Da kanduang, oi banan punyo. Di manyo kini? Asa lai dapek Da, jalan sairiang Da, bara ka sanang Da kanduang, oi kiro-kiro. Bara ka sanang Da kanduang, oi kiro-kiro. Talago Biru. Asanyo Uda Da, indak bapaliang Da, lamo jo lambek Da kanduang dinanti juo. Lamo jo lambek Da kanduang dinanti juo. Di manyo kini? Oi, kok baniaik Da, eloklah lakek Da, padonyo lamo Da kanduang, oi manantikan. Padonyo lamo Da kanduang, oi manantikan. Di manyo kini? Hati nan harok Da, oi harok cameh Da, Uda ko lah Da kanduang, oi jo janjian. Uda ko lupo Da kanduang, oi jo janjian. Talago Biru. Janiah aianyo Mak, Talago Biru, tang tapian mandi neh Mak mudo-mudo. Tapian mandi neh Mak mudo-mudo. Talago Biru. Basaba-saba ndeh, Pak Madi manunggu lalai, oi arau lamo neh indak ka lupo, deh arau lamo neh indak ka lupo, deh Pak Madi ai. Agiah dulu ka arau lamo. Ado pantun Mak Gawai sabanta ko. Eh, Pak Palu kiro. Dek konco nan jalan sairiang tarimolah pasan. Ha, yaitunyo Pak Wirdi Gadang Gombak. Lah tadanga lagu pisau cukua jangguik didaguak nan licin. Kok iyo kawan ka batambuah, usah batambuah jo nasi dingin ya, pasan Pak Palu. Ha, bapasan bana Pak Palu ka Pak Wirdi Gadang Gombak, tolong dek Pak Wirdi jo bicaro. Bang Alek dak lo saba doh ai, batambah kamek so hari ka hari nampak di Bang Alek. Mintak, mintak, Bang. Mintak lagu Bundo bapasan ka Angin Malam, kami di rantau lai sehat sajo. Sulawesi bana kami kini, Bundo. Angin Malam lah naiak tadi, Uda Dodi Kobra. Hah? Idak, ah, bro. Kotak di bukik nan mambek Pak Madi, mungkin ka tampak pamandangan ai, mungkin ka tampak dek pamandangan. Namuah bana luko den umbek Pak Madi, guriah jo alah den ilangan, guriah jo alah den ilangan. Bagurau-gurau malam kini nan kanduang, nan bagurau awak samo kito, nan bagurau awak samo kito. Luko kanalah malai pilali Pak Madi, mangasan juo guriah lamo, mangasan juo dek guriah lamo. Kasiah sayang tabaleh balun nan kanduang, atau kanduang baati ragu, atau lah kanduang Pak Madi baati ragu. Oi kiambang Pak Madi den sangko gurun nan kanduang, laluluih badan mangko tahu, laluluih badan den mangko tahu. Uda Dodi Kobra mudo mata lah kanduang, ka Sulawesi rantau badangnyo, di Sulawesi Dodi samalam ko. Cinto jo kami gara-gara Pak Madi, kami lari tangaro sajo, jo urang Malaysia tabilo ka basuo. O Pak Madi bagala Sutan Mantari nan kanduang, tatasangkuik di jiran samalam ko, mak, antah pabilo pulang karana bundo. Tasai jantuang den nan kini Pak Madi, taraso elok urang lamo, taraso elok dek urang nan lamo. Taraso elok urang nan lamo Da Madi, baanyo kami ka manjapuik dek Bang Madi arek dek jo nan punyo. Kami ubah-ubah parangai lamo Pak Madi, dek Bang Madi dek lah japuik tam, kok lai di dalam dek ati. Artinyo, tu nan arau lamo tu. Bapak Wirdi, pasan Pak Palu tadi, kok ka batambuah, nambek batambuah jo nasi dingin. Nambek duo nasi dingin lah 3 ari lo. Lah rasan-rasan basi. Baka leh. Oh, Bang Alek, tibo lo si Yozi. Iya. Penggombal banget lu, Bang Alek. Alai, diagiah dulu ka lagu Koto Gadang ka Rimbo. Tuo. Serah. Sama, Buk. Lamak bana acara siang tako mah, Pak KB, jam 4 siapnyo. Eh, iyo, iyo, acara tu, Pak Anwar Effendi. Minum saketek lah. Akonyo. Mintak lagu Cancang Kambiang. Pak Nazirwan lah naiak, lah bakumam dendang jo lagu Talang Sarueh basuaro. Kuman baa, Buk? Kuman. Di Lapiak Gurau SDCT. Kok iyo ka cukua masuakkan sajo ka tidiang. Masuakkan sajo ka katidiang Mak Sati, rang Jambak Jorong Jaliku Patanahan tu. Iyo, basaba kami manunggu Pak Madi. Oi, di ma gurau tu agana. Oi, dek kami baibo ati, sanangnyo ombak mandanga. Bareh caruah tanah denyi ombak. Bilukuik biau tu kami, asa nan basaik lai makan. Sajak ketek badan marasai. Iduik bakulik tiok ari, dek ulah bansaik salamo ko. Batanyo denai karang balai. Bara bareh saliter kini, dek pitih sayuik pambalinyo. Oi, nyiak ombak nan kuniang putiah. Tampek denai lawan batenggang, lawan batenggangan kaduangai. Antok anak usah manangih. Nak mande cubo salang tenggang. Nyiak ombak oi, duduak tanang-tanang. Anak kanduang gadang lalakeh. Oi dek mandeh sagalo indak. Oi dek mandeh sagalo indak. Mandeh cubo manyalang bareh. Alun kariang nasi di tanah. Urang mati pamintak utang. Gadang lah aia di Anyuik sagalo batang padi. Nyiak ombak oi, oi batang padi. Aia tajarang bareh indak. Den paluah anak den tangisi. Oi den tangisi nan ka anduai. Bapasan Mak Saf barek nan sati ka Mak Gawai parantau Palu. Bia di rantau nan balain, tapi wakatu samo juo. Ko Pak Wirdi gadang gombak ka batambuah jo nasi angek, elok katidiang Mak Saf barek nan sati. Jaleh duduak tagaknyo, tolong di mamak jo bicaro. Ah, tu ah. Ko iyo Pak Wirdi ka batambuah jo nasi angek, rancak diisi se katidiang Mak Sati lai. Nak jaleh nah duduak tagak, jan kanai cukua jo beko pisau ko. Ah, tu ah. Aba dek Pak Wirdi, jauah pangana dek nyo, Bu, iyo, Afrizal Bendang, baaka lai. Lah dapek kopi tukang saluang awak tu ni alun lai. Ni dapek kopi apo ko setelah 2 jam ke depan. Ha, itulah mode. Tingga waktu dinas se tingga 36 minik lai. Ha, baru buliah ngopi. Iko lo parah SDCT ko. Tak buliah baranti. Ha, tu nah. Akal itu. Nama Ratok Sidawi. Ratok Dawiah untuak Uda Basa Layah Sakato. Bintang 500 sana. Ai, alah Ratok Sidawiah. Bunyi ratok ibo baibo, ibo baibo lah nan kanduai. Nan dek ulah suang pitanah. Carai-carai badan kito, oh, badan kito lah nan kanduai. Tinggi Bukik Gunuang Singgalang. Satantang jo Gunuang Marapi, Gunuang Marapi lah nan kanduai. Ratantangan denai nan malang. Awak bansaik urang lah banci, urang lah banci nan kanduai. Jikok nak tahu jo rancak padi, tanamlah padi si anak daro, si anak daro Da Singo Lalo den. Kok nak tahu jo lamak kopi, gurau jo SDCT di udaro, oi, di udaro lah nan kanduai. Ari Jumaik rami balainyo. Tasabuik balai Padang Panjang, oi, Padang Panjang lah nan kanduai. Oi, kok galak lai basamo. Oi, manangih den tangguang surang, den tangguang surang lah Dawi ai. Ah, tu yo. Selamat malam, Uda Putra Perdana, Uni Len Suayan. Aai, cubo pakai cadar, lebih soleha nampaknyo. Bara bintang? Tu dak buliah, dak barendang kami doh. Tu ngaji se kami ayat-ayat nan nyo share dek Bang Alek tu, ah. Itu se kami baco lah tu, salah lo kami. Jauah pangana mandanga ratok cikgu samalam kini. Pak John Henry, selamat malam. Pak Zulfan Islami Sikumbang Agam Tuo, "Assalamualaikum, Diak Malai, salam santun dari Suayan." Iyo, Ni, selamat malam, Ni Len, selamat bagabuang. Uni Hermawati, selamat malam. Firdaus Pin, selamat malam. Salam dari Tembilahan, ya, urang Agam Koto Tuo. Kama diputa lengkok baliang-baliang. Labih lagu. Satu, dua, tiga lagi. Muaro Labuah. Alah abih kain panjang kalua mode iko ratok samalam kini ko, ya. Jan disabuik juo Padang Panjang tu, Cikgu. Pulang lo pangana Bang Alek dibueknyo. Kami cinto ka Padang Panjang tu nah. Putiah barenyo Muaro Labuah, badarai pulo ko nasinyo. Bara bana iman ka taguah, dek mamandang ka rusak juo. kito tampuai. Iyo. Ayo, ya, ya. Raso tak mungkin ka sajalan, di sinan simpang kito tampuai. Iyo. Ayo, ya, ya. Anak punai dicotok ayah, tabang mambubuang ka udaro ai. Payah denai dek batenggang, nan dek kanduang paguno tidua ai. Iyo. Ai, ai, ai. Lah payah denai dek batenggang, oi, dek kanduang paguno tidua ai. Ai, ai, oh, ai, ai. Ah, tibo pulo pasan dari Kuala Lumpur, Malaysia. Bapasan Mak Saf Barek Nan Sati ka Pak Wirdi Gadang Gombak. Kok nak lamak raso lamak kopi, kok nak tahu raso lamak kopi, ka Bukik Okoh oto bapesuang, tolong dek Pak Wirdi Gadang Gombak jo bicaro. Saba mananti Mak Saf Barek Nan Sati, tukang irik katidiang lapiak guru SCT, tantang itu, 554201027921 539 BRI, Yelmi Idrawati namonyo bana. Ah, itu pasan liau nah. Kini kanai hati lo jo anak tukang dendang, ai namonyo. Dulu kanai hati ka anak tukang jua karupuak di Padang Panjang. Kinyak kanai hati sae Bang Alek. Tu pamurah kanai hati namonyo. Oi Bang Alek, jan galak juo, nende dah. Bang Alek pamurah kanai hati. Ah, tu lagu nah. Lah abih lagu ah. Lagu abih, wakatu salasai. Ya. Alun lai. Alun lai. Mai Jelita. Halo Mama, tamanuang Ama mandanga dendang Bu Yel, takana sangkek kacik-kacik, kan baitu. Wah, anak KKN tu mah buek acara. Ya. Buek acara di balai-balai bagurau, awak kecek anak KKN tu. Sungai yang Baik. Nah, lupo, Bu. Atunyo, Sungai yang Baru, permintaan Pak Palu nan sadang duduak bamanuang kini di Kota Palu. Awak bansaik pai boti, ka sia untuang dikadukan. Tumbuah di musim nan bakini, tagak di sisi kawan-kawan. Oi, tagak di sisi kawan-kawan, lapah palu den samalam ko. Tasisia bansaik dek nan kayo, baitu dunia urang kini. Sadonyo kama den ai batengah lai. Mandaki gunuang di Singgalang, ka bana tulang ko dinginnyo. Latak tangan awak nan Latak tangan denai nan malang, awak bansai pai boluo. Kok lai bana, oh, badunsanak, ka nan kayo tunggang sayangnyo. Malang batipa di nan indak, badan bau urai aia mato. Malang batipa di nan indak, badan bau urai aia mato. Ayo, waktu perjumpaan kita tinggal 12 menit lagi. Nan Gondo. Diagiahkan lagu Nan Gondo. Permintaan rang dapua samalam. Anyo alai udah mangguang elok baso nan rumah, rang merek kadaian marami pagi sampai malam, meja satu nan paliang rami, rami nan sadang pukua 2, rami dek kawan. Sapagurauan nan dek kanduangan, wak nan ibo babali oto ka pamenan, lah dibari bapalai itam, lah niaiknyo oto paribadi, paningga udah bakarajo dek sopir raun batambangan, lah tuan lai juo. O janyo alai bunyi pantun, lo didanga nak bagus, wo kami badendang patue kandang samalam ko ditambah ngando indak baa nan bedo oto masuak jurang jo bangkai, bangkai tak basuo lah tuan lai juo. On jak urang jan dituruikkan awak, basaikan lah diri wai nak kanduang ai. Kanalah diri dek Tuan ai. Bana ko iduik den tangguangkan rintang, bakulik tiok ari lah nak kanduang ai. Lah tiok ari dek Tuan ai. Usah ditiru on jak urang-urang, kayo sagalo ado ko nak kanduang ai. Sagalo ado dek Tuan ai. Urang kayo iduiknyo sanang nambah, sai kini baputiah mato lah nak kanduang ai. Baputiah mato dek Tuan ai. Bapasan den ai bakeh anak pandai, pandai mambaok diri wai nak kanduang ai. Mambaok diri onde Tuan ai. Kok nan kayo lapeh taragak, si bansai kini baibo ati lah nan kanduang ai. Baibo ati onde Tuan ai. Indak baro baleh jaso mangko, nyo anak den gadangan, o nak kanduang ai. O den gadangkan dek anak oi. Tangguang jawab kami urang tuo ko, sikola basarakan anak kanduang ai. Oi, basarahkan dek Tuhan ai. Atua, dipunta lengkok baliang-baliang karatok sianok permintaan Bang Alex samalam ko. Buat cantik bebek Bang Alex malam kini, 565 bintang. Terima kasih Bang Alex, tarimolah. Ratok Sianok, dak buliah minta lagu sudah, iko nan terakhir. Tangah malam, tabiklah manuang. Denai barindu, iduik sansaro, oi salamo ko japuik den baliak lah, oi mande, oi. Payah indak baniru ladu, ang ka malah bareh, ka ditakakan taserak juo, malah jadinyo. Oi, sajak saindak bamande kanduang, oi, nasi rasan urang barikan, oi, nan delitak tamakan juo. Ilang kapak, ilanglah baji, pangatam kayu di dalam rimbo, di dalam rimbo, lah oi mande, oi. Oi, oi, ilang bapak, dapek den ganti, mande ko mati, karam sadonyo, karam sadonyo, lah oi mande, oi. Oi mande, janyo den mande, ka mande untuang, denai sarahkan, denai sarahkan, lah oi mande, oi. Oi, oi, jaso mande, balun tabaliak.